Hello, tuni Kuki News ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin. Tuni hin houlimna chomcha hin nei kit u hitin. Houlimna ineina diu hi ahile, Kuki ten boipi lou ding khat iboipi jing u hi ngaute ti ahi, ngataute ti ahin, tuni 16 August ahin, jan hi a thilsoh ho jong chu aban ban a update ihin bol diu hintin, injo lang video jong le ihin bol kit diu hintin, aban ban a video dang dang ho jong ihin sem diu hintin, mi tampin Putin le Trump kihouna chungchang ho jong ichan gei hitam ti ho jong hi nahin dong uvin. Hiche ho jong chu video kit teng le update hin bol u hitin. Ahinla tuni a i topic diu hi gah ve leu hen. Kuki chate hi ilam jot dan u hi kavet kavet na hile ipam pet cheh cheh, ipam pet cheh cheh uvin. Ilampiu hi ihei gam tauve kati nom in ahi. Hijeh a chu tuni a hi Kuki ten boipi lou ding khat iboipi jing uvin. Iboipi ding ho hi tuni a ipi bol a ikihet mosah u hitam ti hi kanam mite ho kadoh nom ahi. Adehset na lamkai, CSO lamkai hihen, ahilouva hile nam lamkai hihen, hou lamkai hihen, akoi chu hijongle inam sunga, Kuki nam sunga lamkai ho hin iti inampiu hi ikai u ham, lampi chom langa nikaidoh gam u hitam ti hi tuni a thudoh kabol nom ahi. Hijeh a chu itobang chu iboipi uva, itobang hi iboipi lou diu ham, itobang ho chu iboipi diu ihei gam u hitam ti hi tuni a kaseidoh nom ahi. Ajeh chu tua hi gal akichai tai ti dan a hi pan kila gam hita chu. Mipi ho jong ivetna hile thase gam ta, lamkai ho jong ivetna hile toh ding helouva um tobanga um gam u ta chu. Tua iboipi diu hi, ahile Supreme Court in jong hiche Biren Singh thuseina audio leak pen chu, hiche hi ipi bol a tuni chan geiya aseilhah theilou ham, lha ijat hitam aum hi, hiche ho hi ipi bol a iboipi lou ham. Na, hiche ipi bol a tuni chan geiya protest jong ibol khah lou. Ahile hiche chungchang hi neikholpeh gang uvin tia jong tosotna inei lou u ta chu. Eiho hi ivetna hile thu khat ahung um tengle isa cholchol jiuvin sot ji lou. Ahiloule memorandum khat ipelut uvin, hiche memorandum a chu hoitah a ijih u chu iboinau, igentheinau, ihahsatnau, ahiloule idei ingai ithumna ho jong ipelut jiu chu. Ipelut tengle hin ijakai chu automatic a ama le ama hung kisem dinga ingaito jiu ham. Hiche inungsot lou pau, ahiloule ivet jui lou pau hi phamo kisa ahi. Tuni a gah gel leu chun, hiche Biren Singh in Kuki chate chunga bomb akhihna, motor ijat jat ham khat akhih khum a, Kuki cha tahchapa ijat ham khat ana tha hi chu. Hiche athana chunga bomb ajahna chungchanga Kuki chaten hiche petition ipelut u tile hen, hichea audio ho ipelut u ahilouva ahile memorandum ipelut ho hi ipi bol a tuni a eiho hin ikihet mosah u ham. Hiche ho itosot phat u hilou ham, hiche ho ipohdoh phat u hilou ham, hiche ho hi solve nabol lou uva ahile lamlen kakhah diu ahi. Ahiloule hiche nabol lou uva ahile government kagamsung uva natoh theilou diu, nahung lut theilou diu ahi. Hiche boycott kabol diu ahi, hiche ban kabol diu ahi ti ipi bol a ikihet mosah u ham kanam mite ho. Hiche gel phau ti. Hiche boldoh leu hen, ichan ham khat a imachal nau jong hung hithei hi chu. Ahivang hiche ho kidon talou chu. Tuni a hi eiho hin iboipiu ipi ham. Iboipi louhel diu khat na, ilamlen u ihei u ta chu. Ilam jot nau hi hoilai jon dinga che ihiu ham ti hi, tua hi mi jouse kipampet gam ta. Lamlen a kona kikumlha gam ta. Hoilang ijot got u ham kihe gam talou. Mipi jong lengvai gam ta. Lamkai jong toh ding helouva um dan a kium ta. CoTU ten hiche organize ahin bol uva, pan ahin lah lai uva chu, ichan ham khat na government kithing chu la. Government in ichan ham khat na ahin mano chu la. Ahile ipi bol a hiche aum tokah a hiche hi approve nahin peh tokah uva ahiloule akiseilhah tokah a hiche kabol ding ahi ti pa hi ibol theilou ham. Hiche lungdon um ahi. Kanam mite ho ikigel phat phat u mong mong ahitai. Tua jong hi ga ve leu chun, Manipur government in ipi sei am? Hiche tuni news hi chu. Hoitah a ve leu chun, tuni a ho chu namu diu chu, a release hi jan hi a ki release hi jongle. Hiche ga ve leu chun, tuni a jong news ho a chu namu nalai diu ahi. Manipur gamsunga law and order situation hi improve ahitai, hiche va hi peace aum go tai ti hi chu. Ahile tuni a Kuki chaten i thum u chu i mu tauvam, tuni a hi ipi bola chamna um thei ham? Chamna governor in asei thei ham? Hiche hilou. Tuni a eiho i kihet mo sah sah uva, i boinau, i tup, i doi ho, i hei gam u ta chu. Meitei hon ajou anal a, i lhep, i lhep mo uva, Milong ho ahin til uva, amaho toh hung pangkhom uva, Kuki chate Manipur gamsunga nanghon ancestor land nasei thei lou diu ahi, nangho indigenous nahi pouve tile, kitahsan gam hitam, tuni a hi. Ipi bola hiche va hi thipbeh a i um u ham? Hiche ho hi ka nam ka gam a dinga tuni a ka panna hi, hiche chan bou hitam ti hi i kigel tha u ngai ahi. Hiche va jong hi ga ve leu chun, tuni a jong chu Meitei thingnoi ho mi nga aman doh uve. Hiche mi nga lah a chu mi thum ho jong hi numei ahiuve ti hi chu. Meitei ho kigot dan hi nasa mong mong hita chu. Eiho hin athipbeh uve i ti mai thei u ahi. Kigong u hi chu. Akigot lou le ipi bola hiche va army ho le police hon amat doh doh jeng thei u ham? Masanga Bangladesh a um ho, masanga Burma a um ho jouse tua hi Manipur a hin del lut uva, iti pan lah ding ham? Arambai Tenggol hon thal 6000 langa guhdoh vang uva chu abol ji ahet lou chu. Hijeh a chu amaho hin akithopi dinga, amaho thingnoi ho, masanga pat a gal ana satna, thal ana choi jing ho chu ahin kikou lut uva, iti i bol diu ham ti hi, tu le tu a hi pan alah jing pet u ahi ti pa jong hi i sumil lou diu ahi ka nam mite ho. Hiche ho i sumil uva, hiche ho hi nahsah mo a i nei uva, lampi chom a kona i petdoh kha uva ahile, i chung uva hung lhung ding hi, agih a hung gih ding ahi ti pa hi ka seidoh nom e nei. Tua neocha thu ahung thip me tile, eiho le eiho kikah a boipi lou ding a jat jat i boipi u chu. Jan hi a jong chu ga ve leu chun, KSO flag hita hi ahin tahdoh u le, India flag ahi tia Meitei hon ajat jat ahin the uva, Milong hon ajat jat ahin sei uva, Kukite chu Burma a kona hung ahiuvin, India flag chu iti kitun ham ti jong ahet lou ahi bouve ti ho ahin sei u le, eiho le eiho kikah a chu kidem kit ta chu. Churachandpur lang ho mong mong, hiche ho jong hethem lou, khuti khati. Ahoi hiche lai mun a chu kihi jongle, Kuki ihiu chu ipi bola i kidem u ham? Kidem pa hi ngau te ka nam mite ho. Kidemna hi i ngah vah lou uva, kichoisanna dan, kipahchat dan hi i jil lou uva ahile, i nam sung u hi lhasam deu deu ding ahi ti ka seidoh nom e nei. Eiho nam sunga thingnoi kiloikhom hon jong flag tampi nei u chu la. Hiche va jong hi Meitei hon ipi ana sei lou ong, asei u chu la, dimset a asei u chu. Sugnu attack kibol lai a, Sugnu ahung boi lai a, hiche va ZRA hon pan ahin lah uva, ZRA hon nasatah a ahin del lut uva, a flag atun u toh, athal kap u toh, boi chang a amaho front line a hapan a pang u, tulai a i hung kidem u. ZRA ho khuti khati khuti ti uva i kidem tou chu. Amahon jong boi tila chu nasatah a pan alah u chu la. Ahile tua ipi bola i dem u ham? Ipi bola amahon jong ajat jat i nam sung kitohmona ding tohgon agon thei u ham? I hung kiboi til uva chu koimacha kidem to lou, koimacha kiseise to lou. Hiche a chu ZRA hon jong nasatah a pan ana lah u. Ahivanga chu aning lang khat a aseise, ana dem, ahilou va ahile amahon pan aha lah jeh uva chu asuhnem na dinga pan ana kila. Hijeh a chu ZRA ho jong tuni a hi thase gam u hita. ZRA chu mi chom hilou chu, Kuki mama hi chu me. Kipahchat dan i thep lou jeh uva tuni a i nam sung uva kikhentelna um hita chu. A ZRA ho keu hilou va, tua hi ga ve leu chun Lamjathang lamkaina a, Kuki nam sunga Masanga boycott ana kibol lou ho jong tuni a hi boycott ijat kibol khum hitam, social boycott kibol khum gam ta. Hichu ho i lungthim phat lou jeh u chu, khat le khat i kisei phatna um lou, khat le khat kiseiset ding bou tohgon i nei u. Hichu ho jeh a hi boina sangtah i toh u ahi. I nam sunga lhahsamna ichan ham khat hung um ahi. I nam sunga khat in pan ahin la a, ei sanga pan ahin ha la ahile, tosot sanga, seiphat sanga chu, seiset ding, kainem ding i got jeh uva hi, i nam sung u khangtou thei lou ahi ti pa hi ka seidoh nom in ahi. Tuni a eihon, hiche flag mang ho bou hi Kuki ahi i tiu. Hiche hilou ahi. Hiche KNO ho flag ahi bou ve. Kuki te flag hilou ahi. Kuki in flag jong akinei pon, nam pon jong kinei lou ahi. A tribe min vang akinei. Ahinla Kuki flag, Kuki nam pon, Kuki gari imacha umlou ahi hiche ho a. Ahoiche flag chu hijongle Kuki flag ahi. Hiche jong hi Kuki flag ahi. Hiche jong Kuki flag. Hiche jong Kuki flag. Abona Kuki flag ahi. Abona Kuki ihiuve. Ahinla flag nei ho hi group chom chom a kikhen u ahi. Amaho group min flag anei u ahin. Tuni a ka seidoh nom pen chu Kuki in flag tum kinei lou ahi. Tuni chan gei a hiche flag hi Kuki nam pon, nam flag ahi tia tahdoh thei um nailou ahi. Hiche ho chu kibol lou ahi. Tuni a kei kampau tho hi Kuki kampau ahi ti jong hithei lou ahi. Tuni a Vaiphei pau jong chu Vaiphei pau ahin Kuki pau ahipoi kiti thei lou ahi. Vaiphei pau jong Kuki pau, Zou pau jong Kuki pau, Hmar pau jong Kuki pau, Paite pau jong Kuki pau, Thadou pau jong Kuki pau ahi. Hiche ho jouse hung kigop khomna chu Kuki ahi. Ipi bol a hita hi, i ngol behseh u ham, ka lungdong ahi. Khat le khat kipachat to sanga, khat le khat i hung kitosot to sanga chu, khat ga suhnem ding, khat ga suhlhah ding ti bou khu tohgon i nei jeh uva hi. Tuni a i gamsung uva boina um um jing ahi. Khat le khat kitohmona hi, hiche ho a kona hi lhung ji ahi ti hi ka seidoh nom in ahi. Ahithei ahile ka nam mite ho, i nam sung uva khat in pan ahin la ahile, ama chun abol dih ham, abol dih lou ham, tosot u hitin, abol dih louna khat chu hei, hiche lai chu hitin, hei koi jep u hite ti ahi, i sei diu ahi. Hitia chu pan i lah diu ahi. Khuti louva chu, khat le khat hita i kitosot to sang uva, khat le khat i kichot den got jing kei uva ahile, i nam sung uva boina hung sang deu deu ding ahi. Gal hung kipat tila chu i kipat hoi u ahi. Gal hung kipat tila, gal i hin nei til uva chu i pan dan u ahoi ahoi ahi. Ga sei be dinga chu, VV i hung kiform uvin. VV i hung kiform uva jong chu, ga ve leu chun CoTU hon, Kangpokpi District ahin vaihom uva. ITLF in Churachandpur District ahin vaihom a. Hichea chu amahon i nam sunga volunteer ding ahin lhen u hi chu. Ahin lhen uva, CoTU hon VV ahin phu uva, hiche langa ITLF in UTV ahin phu le, ichan ham khat ahung kikhangtou chu. Meitei hon kichat dan dan u chu. UTV ho panlah dan, UTV ho hung kigot dan ho chu avet uva ahile, Kuki chate hi chomlou kah a hi tidoh jeng diu hila, ti chu ahet u hi chu. Hiva policy ahin bol le le le, khenkhat in sum du mana, hiche UTV suhmang na ding, hiche VV suhmang na ding, ajat jat ahin got uva. Tunia VV in ipi tha nei ta ong. I gamsung u hung boi kit tan lang le, hichea VV i gam i nam a dinga pan ana la ho jouse, tunia hoilai i kikou khom kit diu. UTV tunia India gamsunga jong um ngam talouva, Burma gamsung lang peh a jamlut ho, iti kikoudoh kit diu, iti thanom tah a i gam i nam a dinga pan ana lah kit diu. Itai hiti lom lom ham lungdon um ahitai. I lampi ho dan u, i lamlen u hi, hoitah a hechen u hitin. Hung nunglut u hite, i lampi uva hi. Lampi a kona petdoh pou te. Ka nam lamkai ho, ahithei ahile, i kithah sep mo ngai. Eiho sunga khat le khat kidou ding, khat le khat kiseiset ding, khat le khat kidemto ding ahipoi. Hijeh a chu tunia hi, hiche hi, ana veu hitin, hoitah a pangkhom u hitin, tunia Kuki chate hin, flag dinga gal kisat ahipoi. National language dinga gal kisat ahipoi. Kuki chaten i right nu thahsem u hitin. I thaneina pau hi thahsem u hitin. Kuki chate gentheina ho hi avela, akum akuma genthei kit talou dingin, hiche hi political solution khat kisemdoh u hite tia pan kila ahi. Ahuti louva ahile Kuki chate hi tuni chan geiya min gal haote, gal neijingte, galmi nachenkhompi, jat dang nam dang toh kidou jingte eiti nau hi ipi jeh ham? Gam inei lou jeh u chu. Ipankhom thei lou jeh u chu. Tunia hi gam kinei hen lang, atuma kivaipohna hoitah kinei hen lang ile, Kuki chaten amaho toh akidou uve ti hi hung thip ding ta chu. Ahivanga tunia hiche isemdoh louva ahile chun, imasang uva ihung kidoupi diu jong hi dimset nalai ahi. Ahinla imu uva ahile chun, igal bol u hi tunia patna kinga ding ahitai ti jong hi kasei be nom kit in ahi. Alangkhat na gah ve leu chun hichea Manggou kitipa, Manggou Thadou kitipa. Jan hi a jong chu press release jat jat kahin tahdoh tan, ama a kona thu kiso Kuki Inpi, Thadou Inpi Manipur kiti a kona jong chu thu jat jat ahin so jou ahitan. Hiche jouva jong hi Bangalore gamsunga leader ho jong lekha ana thot kit ahi. Lekha athot tile hen WhatsApp ma ana thot kit ahin. Hitia hi tu atin, hichea hi mi gup min ajihdoh in, Paokai Kipgen, aban le Thangminlal, aban le James Kipgen, Gin Arya Touthang, aban le Johnny Haolai, Reverend Lianmang Kipgen. Amaho hi, hiche KIK a hi lamkai ahiuvin. Hiche ho jong hi lekha ana thot in. A subject nga chu ipi asei ham ti ahile, KIK social boycott, date 14 ana bol chu agangthei pen in ladoh uvin ti hi chu. Ahinla hichea hi ladoh uvin tia thu asei a, a subject nga chu social boycott nei bol khum pen u hi, ladoh uvin tia request bol jong hilou chu. Athusei pa hi hoitah a nasim theina diuva lentah a kahin tahdoh ahi chu. Achunga kisei subject banga nakom uva anoija bangin seinom themkhat kahin nei e ti. Seinom themkhat kanei e. Request kahin bol e tina mong mong umlou chu. A point khatna asei chu ahile, kei min hi Kuki kahipon, keima hi Kuki kahipon, Kuki Inpi Karnataka, KIK noija member jong kahipoi ti. Ahile hiche KIK ho hin masanga ana lahlut ham, ana lahlut lou ham, ajaosah jiu ham, ajaosah ji lou ham la kihepon. Ahinla, hiche hi lamkai ho jong imitmona khat u ahin, igam sunga, inam sunga, eima vaipohna sunga hiche tobang kiloikhomna a mi aum teng le hin, hoitah a kigahna ihet diu, inam mi ijat um am, member ijat hi ham ti ho hi ihet u ngai ahi. Hiche ihet lou jeh uva chu tuni aman hiche tobang kampau hi anei thei ahin, anina a hi ahile, Thadou ho hi Kuki toh atumtum kahiuvin, atumtum, achom chom ti dan ahi, achom chom kahiuvin, nanghon Kuki napom uva, Kuki kiloikhomna akisem, nakisem uva, lamkai nahi man uva, kei le Thadou nam mite jouse chunga vaihom dan a nakigel u hi, nakigel khel uve ti hi chu. Athumna a hi gah ve kit leu hen, KIK mina social boycott nei phon khum u hi ijemtia insung le khosunga boina katoh ahile, mona jouse nanghon nakipoh diu ahi, tin kahin phongdoh e, ti hi chu. Gihna kibol hi chu, chi request kibol hi talou chu. Gihna kibolna hi chu. Itiham khat a boina katoh ahile, nanghon mona kipoh diu ahi. Na, hiche chu gihna hi chu. Ahile, hichea aman aseina a chu, social boycott nei bol khum uva, gamsung, vengsung, namsunga boina katoh kha ahile, KIK in mona kipoh diu ahi, ati chu. Ahile, hiche langa athusei kit pa hi gah ve leu chun, athu hi akhoh, akhoh lheh tan, ijemtia nahsah mona nanei uva, hiche social boycott kiphonkhum jeh a, ka insung mi le keima chunga boina aum le Bangalore sunga hoilai hile na umnauva kiveng pha dingin jong hetsahna kahin nei e, ti hi chu. Hetsahna kahin nei e. Itiham khat na kei chunga vangsetna hung lhun kha ahile, nangho kiveng pha dingin kahin ti uve, ti hi chu. Asi kibol lou chun ipi kiven ngai doh ong. Mi gih bol dan jong hi ithem jiuve kati chu. Naji nacha le na insung u koi hijongle hoidoh lou diu, hoidoh lou diu ahi, ti ahi. Kigihna hi nasa lou ong. Mi 17 ham khat kiloikhom uva, akhuti ahile chun ahin tosot hi koi ho ham na aum e ti hi chu. Meitei ho hin ichan ham khat a atil u jong hi maithei. Meitei ho hin atup tingteng uva, eiho le eiho kikah a kithana ding hi agot jing kei u hi a. Hiche tobang ho chu kisonpina a asei jong hi maithei ahi. Itiham khat na genthei hahsatna boina katoh ahile, naji nacha chan gei asei chu ama hin. Hichea hi tunia KIK in social boycott aphonkhum hi ama aphonkhum chu. Na insung, na inko, nabonchauvin social boycott kabol uve ti hilou hi chu. Tunia boycott kibolkhum chu Manggou hi chu. A inkote kijaosah lou lai chu. Ahivanga aman thu ahin seina a, gihna ahin bol ahi. Naji nacha le na insung mi u koi hijongle hoidoh lou diu nahi ti. Hiche tobanga gihna kibol hi mipil hilou. Boina asoh a, boina asoh, sohna, asoh masang in, boina asohsan masang in ti dan ahin, nathusut u hi dan le mol jong akitoh pon, kilahdoh cheh dingin kahin hetsah uve. Kigihna kibol hi chu. Amasa a jong hiche mi 17 kiloikhom hon flash ana bol pen uva chu. Hiche Kuki ten hitia eina bol jing uva ahile Thadou ten thal hung kidom ding ahi, ti ho chan gei a jong asei u chu. Eiho nam sunga hina, ivet na hile Thadou ho hin tua hiche mi 17 Thadou ho iti teng le adang ho jong ahin hop kha jin. Lamjathang le alamkai ho hin thaldop theina dinga hiche tohgon hi anei u ham? Ahilou ahile ami thana thei dinga hi, hiche tobang tohgon hi anei u ham ti jong hi lunggel lentah um ahi. Amahon tu le tu a hi KIA, KLO nasatah a oimona apeh u chu. Ahivanga i umchan u hi ivet na hile, eiho Kuki chate hin thingnoi ho hi nasatah a i oimo jiu chu. Nupa kikah a thutan a jong thingnoi ho akikum uvin, thingnoi ho ajao uvin, ahilou ahile inmun kiboina a jong thingnoi hon thu atan uve. Eihon ikou lou uva ahile ipi bola amaho chu hung jao thei ding ong? Jao thei lou chu me. I umdan u, i lungput dan u ahoi lou jeh a chu. I thingnoi ho, i nam sepai hon, i nam sepai ho mama uvin vai ahop lou uva ahile, civil society in thu atan jou ji lou chu. Hijeh a chu, i nam sepai ho mama in thu atan u hi chu. Alangkhat a hi, i hisap ma hile chun, mipi kimo ji hi chu. Ami lham ho hin, hiche ho i ga kailut kha ji ji uva chu, hiche tobang thilsoh chu um ji hi chu. Ahinla hoitah a kigel u hitin, hoitah a panla u hitin, amaho thaneina ipeh lou uva ahile, ipi bola amaho hung kikum ding? Tuni a hichea ho loi jong hi, Lamjathang le anungjui ho hi, gave leu chun, ipi bola thingnoi ho kikum lou doh? Hichea thingnoi ahilou uva ahile, asuthip thei kium talou la. VV hon jong gihna abol uva, UKNA hon jong gihna abol uva, tuni chan gei ipi bol doh? Kibol doh thei lou chu la, hijeh a chu abol thei chun i bol u ngai ta chu. I nam sung kitoh theina ding le, i nampi pankhom theina dinga chu, abol thei chan in pan i lah u angai ti jong hi kasei doh nom in ahi. Ahile, hichea Lamjathang nungjui ho seh seh hi i mosah diu ham tile, hi kit lou chu. Eiho nam sunga, hichea thu kijih ho jong hi ga sim uvin lang, a banner kitah ho hi ken ka kiphuh thu hilou ahi o chi. Hichea a banner kitah jong hi hoitah a ve leu chun, Kuki Tribe Council kiloikhomna. Hiche Kuki Tribe Council, Kuki Tribe chu koi hitam? Kuki Tribe um khalou chu o. Any Kuki Tribe ahile thu khat hi a. Tua hi Kuki Tribe jong i koi u chu. Hijeh a hi i nam sunga mi khenkhat lunghanna, Lamjathang ho loi lunghanna jong chu alangkhat a adihna tah khat hung um kit chu. Kuki nation ahi i ti uva, ahile akhenkhat in Kuki tribe i sodoh uva, Kuki chu akitum lah a go i um kit u hi chu. Hiche i vetna hile boi hi chu. Hichea hi thu kijih dan dungjui a hi ahile, Kim, Kuki Inpi Manipur Vice President Jangmang Haokip ama makaina ahi ti chan geiya jong hi ajih u chu. Hiche hoi a um lou chu kiphoh thei kit lou chu. Min ahin seidoh a, amin a aga mu teng le hin lunggel ajat jat hung kipan hi chu. Hijeh a hi Lamjathang in jong hiche tobang hi ijat ham khat atoh ding hi ka tahsan in. Hiche ho tohgon i nei uva, Kuki hi nation hilouva, tribe ma i sogot teitei jeh uva hi i nam sung uva mi phalou ijat ham khat hung kondoh ahi, mi phalou ahi i ti jiu ahi. Aphalou chu hichea lamkai hon na lamkai dihlou jeh uva chu i nam sunga mi phalou ding hung kisem ahi. Ka sei chu la masanga jong, eiho sunga hi organization jat jat ipi bola i hung kiphu jiu ham? Ahilouleh organization chom chom athah thah hung potdohna hi ipi jeh ham? Eima lunggel i chepi got jeh uva, mipi lungdei itobang ham, ka nampi lungdei itobang ham, ka tribe min adei hi itobang ham, i gelkhoh lou chu, kei lamkai khat kahi le tia, i lamkai khat hina chu, ei lamkai khat ihi jeh a chu, i tribe sung hihen, i nation sung hihen, i nam sung hihen, i jat sung hijongle, eima thu thu a vai i hin hop got teng ule, i nam sung uva pan nasatah a nala ho mama, i gam i nam a dinga pohnatna nei ho mama chu, eiho chunga i tha a hung pang kit u. Hiche i het diu, lamkai len hon jong. Ahithei ahile, Kuki akiti teng le chun, tribe jouse ajao ngai chu. Kuki momo nga hi tribe i hap lou diu chu. Any Kuki tribe ti teng le chun, Kuki nation sunga sub tribe kiloikhom, tribe nei jou lou jouse, kipunkhomna dinga any Kuki tribe kikoi ahi ti le chu, thu chom chu. Khuti louva, Kuki tribe, Kuki tribe na so uva ahile, tunia Kuki tribe so ho sese chun Kuki kivaipoh tau. Adang sen kidalha tavet ta. Hung kidalha in lang le, na changseh a na din jou doh. Tunia Kuki a kona pet hon jong, nanghon na bol thei chan bol jong leu chun, tunia i tup ho, i doi ho, na mu lou diu chu. I pankhom u ngai chu, thakhat a i dinkhom u ngai ahi. Hijeh a chu Kuki tribe sem go tete hon jong ngauvin lang, ahithei ahile, Kuki nam sunga, Kuki hina sasa a, jamdoh ding go hon jong i ngah diu, thakhat a i pankhom diu ahi. Pankhom louva chu imacha galjona ding aumpoi ti hi ka seidoh nom in ahi. Achaina point khat ga sei leng. Tulai eiho hin flag ho po i boipi uvin. Flag ho a jong hi nasatah a i kiboi boi jeng u. Flag ho choisan ding. Nga flag hiche ahi, khuche ahi tia i boipi. Flag boipi i hi pouve. Eiho hi na. Tu le tu a i dinmun hi. Flag boipi kihi lou chu. Flag nga chamlhatna ding kimu ding hilou. Flag nga separate administration kimu ding hilou chu. Kuki nampi jalenna ding le thu tha nei theina ding na. I thu nei theina diu ham, i tha nei theina diu ham, hiche hi kiboipi hi chu. Injo a jong chu ka ga sei tan, Kuki chate hi galhau te tia jong kihe hi chu. Ipi jeh inem tile, eiho hin, i chenna gam u, i touphana gam u hi ka gam u hi tia hi kigel hi da. Ahivanga chu min agel ahile, Manipur chu Meitei gam ahi atile, hichea chu kikinanai jeng chu. Hiche ho aum talouna dinga chu tua hi Kuki nampin i del u chu, jalenna, ka umnau hi keiho gam ahin, ka gam uva koima dangin thu nei thei ponte, tha nei theina ding, thu nei theina ding. Hiche chu i del uva separate administration kithum hi chu. Hiche het u ngai chu tuni a hi flag ho themthem a boi ding ihi pouvin, ahilou vai le tribe ho themthem a boi ding ihi pouve. Ihinau chu koiman ama mo poi. Ahinla, hiche lah a i boi boi sang uva chu, hiche ho a i boi boi sang uva chu, Kuki nampi jalen theina ding, nomtah a i len theina diu le i thanei theina diuva chu ahi, kiboi ahi, hiche pa chu ahi focus bol u hite ti hi kaga seinom in. Anina a hi, ihina pau hi boipi ding ahi. Na, ihina pau hi boipi ngai chu. Keiho hi Kuki chate kahiuvin, keiho hi mi noiya ka um pouvin, keiho hi mi vaihopna noiya um ding kahi pouve, ti pa hi i gel u ngai chu. Kuki nampi khat na i dinkhom ding, i dinkhom theina diu na ngaito masat ngai chu. CSO khat na i din diu, hou lamkai ho jong khat na din diu, nam lamkai ho jong khat na din diu, mipi jong khat na i din u ngai. Hiche khat na i dinkhomna ding pau hi ipi ham? Hiche ngaito ngai chu. Kuki nampi khat na dinkhom theina ding chu ipi ham? Hiche i ngaito phat u hi chu. Ngaito lou lou ding ajat jat i ngaito sang uva, hiche i ngaito diu ahi. Tu le tu dinmun dinga i chenkhompi ho sanga khangtou jo ihiuve ti sumil pou te, ti hi chu achaina ahi. Tu le tu a Kuki chate hi i chenkhompi ho sanga kikhangtou chu tu chunga US in India nasatah a attack abol bol jeng hi ipi jeh ham tile India hi fastest growing chu, developing country chu. Ahung khantou dan hi i vet nai le masanga adinmun ho slum ipi ipi ham ati uva anoiseu chu. Ahile tuni a hi Kuki chate hi i chenkhompi hon in jong i noiseu chu. Masanga dinmun a jong ga ve leu chun Kuki chaten district i nei sun u chu Churachandpur district bou chu. Na, i nei u chu. Ahivanga chu district jouse a kicheng kit hi chu. District jouse a kicheng kit. Kuki chate Manipur gamsunga hi second population ahi kiti jongle kisei khel lou di chu. Eiho i kitoh lou jeh uva, ajat jat a lhaidoh uva, a tribe tribe ma i kikhen jah thu hi a. A Kuki mong mong history hoitah a chu i sim a ahile, kitam jong kitam pen mai thei chu. Hiti langa chu ki um hi chu. Ahivanga, injo a abul a i sei ma bang uva chu. Eiho hi kitosot sanga, kichot den ding gote ihi jeh uva. Ei sanga mi khat in thil ahin bol thei a le he ka chu. Hiche pa khu ken hiche chan pan ka la a, ka boldoh jou lou jong, ahin boldoh jou khu la. Tosot inge ama joh khu, kitosot jo hen o ti sanga chu. Are ken kibol bol a, aman hiche khu hin boldoh ve to. Ka chot den di, kichon den pai jing chu. Suhmang na ding kigo. Nan su hon, suhset na ding, thahat lou na ding kingaito. Nan su hon jong, hitima a chu kigong kit na. Khat khat, example a ka pe thu ahi, hiche chu abol mong mong ve kati na hilou chu. CSO in hou lamkai chot lhah ding kigo, hou lamkai in CSO chot lhah ding kigo, i thuseina chenga khat le khat kidemtona um jing. Hiche ho chu thil pha hilou chu. Hijeh a hi i nam sung u khangtou lou ahi. I nam sung uva, tuni a hi khopi len tah tah i nei uvin, khopi hoi tah tah i nei uvin, ahinla, Kuki chaten building hoi tah tah phaitol sunga i sah jou, i sah tobang bang u, i sah thei lou hi, ipi jeh ham demand. Na, eiho le eiho kikah a kichot den te chu da. Kei bon hiche chan hi lamkai a na kipang a in khu ijat kisadoh jou lou a. Ama khun ipi bol a hiche khu aboldoh ham. Hoiche, galah pi inge. Na, asuhnem na ding kihol pai chu. Hijeh a hi i gam sung u khangtou thei lou ahi. I nam sung u, ka gam ka nam ka ngailui i tiu va, ka gam ka nam ka veng e i tiu le, tax i hin pen. Na, i toh man kilah lah jing chu. Hiche chu hoilai a gam ngailu kihi doh. Ka gam ka nam ka ngailui ti le tunia CSO lamkai ho a ken ka pachatna khat um chu. Ipi jeh ham tile sum cheng khat jong lo lou va, hitia khu vai a hop mo va, mipi a lamkai va, mipin a oimo va, mipin a dem uva, achang le a sapset uva, ahivanga cheng khat jong lo lou ahivang uva, pang pang jing kit u chu. Hichu ka pachatna khat chu. I nam sunga, nam natong kahi i ti a, i nam sunga sum i kithum thum jing ahile, hoilai a chu nam natong nahi doh ong. Koi na chunga kipah ding. Hichu ho i het u ngai ka nam mite ho. Tunia eiho flag boipi ihi pouve. thuneina, zalenna inei theina diuva boi ihiuvin, ilamjot u hi ijot khel tauve. Memorandum ipeh ho jong hi boljui u hitin, inam igam a dinga phachom memorandum kana pehlut chu ipi bola tuni chan geiya aga hung pot lou ham ti ho hi suijui u hite, hiche ho deljui u hite, aga pot tokah in kiphin u hite, mipin jong pan laute, lamkai in jong pan laute ti hi achaina a kaga sei thei hintin, tuni Kuki News ve jouse nachung cheh uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.